Запорожье атом электростанциясында вазиет критик. Рашистлер ise хадимлерінің бір қысмына иш ерлеріне кечірмей. Бұны Украинаның баш istihbarаты даресы хабереті. Сабадан ишгалжелер МАГАТЭ миссиясы атом станциясына келмесіне кедеретежек oldu. Энергодарынан мескен кварталларына уджум етіп, бұнда Украинаны қабатламаға тұрыштылар. Уджумлерінің бұрына ерлі сакен камераға чекті. Уч ерлі сакен иляк olған. Яй-яй-яй-яй-яй. Москали что творят. Ни о себе. Тан атмаздан ишгалжилер электростанция мейданына майын атыжыларынан уджум етті. Анда энергоблок қаза режимге кечіп чалышқан екене блок сонды. Энергоатомда қайдеткенлеріне көре соңки 10 күн девамында рашистлерінің уджумлері нәтижесінде энергоблок екінші сефер соне. Да. Улеги яқын атом энергиясы бойынша халқара агенция миссиясы энергодарға барып етті. Рус ишгалжелер халқара мутихассылары тек бір күнге келмесіне рұқсат берді. Русия миссия еркенінде Америкалы ве Британиялы мутихассылар олмасын деді. Оларының ерлеріні Полония ве Литваниядан мутихассылар алды. Олар бұжыңкте Украинаны дестеклей. Бұнен берабер Русияге яқын олған Қытай ве Сырбыстан мутихассылары да бар еді. Миссияның дигер азалары Албания, Франкистан, Италия, Урдун, Мексика, Шимали Македония ве дигер девлетлерден. Ми збираємося негайно розпочати оцінку безпекової ситуації на станції. Ми триматимемо зв'язок і консультації з персоналом на об'єкті. Я планую розглянути можливість встановлення постійної присутності МАГАТЕ на станції, що, на нашу думку, є необхідним для стабілізації ситуації та отримання регулярних, надійних, неупереджених, нейтральних оновлень щодо ситуації. Августың башында дүния өзек фелакеті олмасы телекесінен рас келді. О вақыт Рус ишгалжелері атом станциясына уджуметі башлады. Русия станция территориясындан өз арбилері веселясыны чықармақтан вазгечіп, Украинаны уджуметівде қабатлай. Бұл вақтысе станция территориясында селяви арби техникасы олмағаны аққанда ялан айта. Запорожье атом электрик станциясының хадимлері русларының есірлігінде болуна. Станция территориясында атта жезаханет ешкілетілген. Анда русларының әрекетлерінен разы олмағанлар тұтылып, азапларға чектіріле. Херсон вилаятының көйве қасабалары азат етілмесі аққанда хабер етілмейджек, чүнкі олар бірден ишгалжелерінің учақлары ве артиллериясы бастасынан уджум етіле. Бұны Женюб Мудафа құветлері бірлешкен меркезі матбуат қызметінің ел башчысы Наталья Хуменюк хабер етті. Херсон вилаятында русларының сайысы да чоқ деді. Украин арби бөліклері, дұшманнан силя едеклері, идаре меркезлері, техника ве арбилер топланған ерлеріні уджум етмеге девам ете. Ишгалжелер силя ве яңа арбилеріні кетірмек үшін құлланған еллар Украина майжилерінің атеші незареті алтында. Пивден оператив командалығында қайдеткенлеріне көре рус арбілерінің маневіяты бұзылған. Вони бачать один одного, вони бачать ті підрозділи, які нібито є резервом і мають собою уособлювати нові сили. Насправді це перекидання підрозділу з одного географічного напрямку на інший, така імітація підтягування резервів, щоб свої заспокоїлись. Але вони поміж собою, коли спілкуються, усвідомлюють, що насправді всі вони такі ж старі і на цій ділянці місцевості фронту і продовжують мріяти про те, як отримають легке поранення і повернуться додому.
Qırımdan muhim haberler kelе. Ukraina emanjilері ularını ogrenap tolusынан kullana. Bunu prezident Ukraina kuvvetçilerinin toplaşıp geçirgen son milletke müracaat etkende haber etti. Volodymyr Zelenskiy istihbaratçı ve kuvvetçilerinin maruzalarını açıklamadı. Ama vaqtincha işgal etilgen Qırımda yarmada azat etilmesini beklegen ve Ukraina arbilerine yardım etkenlerge minnetdarlık bildirdi. Хочу подякувати від імені нашої розвідки усім тим нашим людям, які дуже міцно нас підтримують на півдні нашої держави, особливо в Криму. Розвідники вдячні за надану інформацію, відпрацьовують її по максимуму. Хай вороги не забувають, на чиєму півострові вони знаходяться, тимчасово знаходяться. Işgalciler Xerson vilayetinde 2 kişini tutup Qırımga alıp ketken. Ularını Nomanchil Bijihan adına batalyonga alakası bar dep qabatlaylar. Bunu Qırım Tatar Resurs Merkezi haber etti. 2 Qırım Tatarı Halil Ametov ve Mamet Mustafayev Ahmedjet sizosuna alıp çıkılgan. Qırım Tatar Resurs Merkezi'nin malumatına göre işgalciler böyle qabatlav boyunca endi 20 kişini tuttu. Buyuk jeng başlatılmazdan evvel resmi şekilde böyle batalyon asla yok edi. 2016 senesinden beri cemaat tertibi ve memuri sınırda nezaret etilmesi boyunca cemaat teşkilatı kurulgan edi. Bu kuruluş Kırım'nın memuri sınırında Ukrayn sınırcılarının resmi şekilde işbirlik yapaydı. Nomanchil Bijihan adını taşıgan Gunnuller birleşmesi Rusya Ukraynaga karşı buyuk jeng başlatkan son Kiyev'de teşkil etildi. Yangın olgan anbarını Rusya arbileri kullanaydı. Bunu Krimsos Ak Kurçalıcı Teşkilatının yol başçısı Oleksiy Tilnenko haber etti. O kaydetkenine göre işgalciler Kırım sakinlerini ve onlarının mülkiyetini canlı kalkan olarak kullana. Harbi texnika sivil obyektler yanında yerleştirilmesi harbi cinayettir ve Женева конвенциясının bozulmasıdır. З власних джерел Кримсос стало відомо, що після нещодавніх вибухів у Джанкойському районі російські окупанти розмістили устаткування воєнного призначення на складі будівельних товарів у СМТ Красногвардійське. Окупанти продовжують наражати на небезпеку цивільне населення, розміщуючи військове спорядження у житлових районах. Сөстонебін Құрман қасабасында yüz bergen yangın hakkında keti. Anda Dabratsen azık mallar tükeni yandı. Sonra ateş komşu Megastroy kuruculuk malzemeleri anbarına da geçti. Qara tutun Ahmedjet Janko yolundan bile көрінеді. Телеке сигналы ile көтерілген арби бөлік белгіленген мұдафа позицияларына муафақиетнен алды. Украин арби құветлерінің бірлешкен құветлері команданы Сергей Наев, Шимали оператив командалығының арбилерінің женкке азырлығы ве бераберлікте чалыша білген қабилетлеріні тешкірді. Bu bölüklerinin cenk tecrübesi endi бар. Ular fevral ve mart aylarında Чернигов vilayetini mudafa etip düşmanını quvgan edi. Ular düşmanның диверсион istihbarat gruppaları hücum etken tarzda nasıl hareket ete bilgenini gösterdiler. Ці дії дуже важливі, тому що ми перебуваємо у воєнному стані та кожного дня маємо бути пильними до можливих ворожих дій противника. Наші розвідувальні органи своєчасно надають відповідну розвідувальну інформацію про наміри противника. Військове командування своєчасно вживають заходи для реагування на зазначені загрози. Комплекс заходів, пов'язаних з рівнем керівництва командирами та начальниками та вмілими діями підлеглих є запорукою стійкості майбутньої оборони та стабільності. Putin kichkene insan, hem doğru hem de mecazi manada ve o cenkni yutmaz. Bunu Daniyanın Tışişleri Naziri Yeppe Kofod Kiyev'e kelgeni vaqt aytdı. Путін і Російська Федерація цю війну не виграють, вони програють. Він маленька людина у прямому і фігуральному сенсі. І оці всі сподівання кривавої, жалюгідної людини наштовхнулися на масовану, натхненну боротьбу українців. Ukrayna Rusiyanın planlarını bozdu. Cenk'nin nevbeteki fazası Ukrayna bu cenkte yengip, Rusya ise bu cenkte yenilmesinden ibaret olacak dedi.
Ми бачимо, як ви захищаєте свою країну, і бачимо, що плани Росії ви зламали. Наступна фаза буде зосереджена навколо того, щоб Росія вже отримала кінцеву поразку, а Україна стала переможцем. Саме тому ми продовжимо надавати важливе військове обладнання і забезпечуватиме навчання вашим військовим. Украина телекөтслік қызметі Сумы вилаятында Русия агентini tuttu. Шостка районынан Сакина Украина арбелері ерлешмесі, ерлеріні деңіштірмесі ве олған селелері қанда истихбарат малюматны топла екен. Истихбаратқа қарышы бөлік қадимлері қайдеткенне көре, иш адамы Русияге иш зияретінен барғаны вақыт, Русия мақсус қызметшілері оны өзіне желп етіп, иш бірлік теклif еткен. Тұтылғанға женг шарайтлерінде девлет хайынлігі япылмасында шеклену сеслендірілді. Після широкомасштабного вторгнення РФ в Україну за завданням куратора агент приступив до систематичного інформування ворога. Під час збору розвідданих він фотографував військові об'єкти та місця розташування українських сил оборони. Файли передавав куратору із прив'язкою до місцевості, використовуючи для цього спеціально створені канали електронного зв'язку. Русия телеканалларында Зеленскийнің хайырлавы. Ишғал етілген Қырымда Русия контенті еріне Украин телеканалларының яйыны көстерілді. Бөле шекілді Украинаның кибер қоветлері ишғал етілген Қырымда балларына бүлгі күнінен хайырлады. Қырым сакинлері Украина президентінің хайырлав мұражатына бақып, баллар ижрасында «Так ез Украина» еріні ве Украина милли маршыны діңледі.